Гарни таталда таталдаһаар. Нэгэдэхи шэхэндэмни хэншье: «Ээ, гү задала, тахяашан дээрэ үхэхэш». Нүгөөдэхи шэхэндэмни жэбэнэжэл байгаа: «Нээ, задала, задала». Тиигээд лэ задалжархёо. Нюур гарни хүйтэ даашаа. Гарни һалбаржа. Тиигээд лэ ямар. Эрхим ноён, би таанарые урихадаа тон аягүй, аягүй мэдээсэл толгойһоо суглуулбаб. Биамос Фёдорович Ляпкин-Тяпкин, судья. Лука Лукич Холопов, һургуулиин зохилогшо. Артемий Филиппович Земляника гээшэ тэдхэмжэ үзүүлгын газарые хэнэгшэ болоно. Христиан Иванович, ородоор юушье ойлгодоггүй юм. Пётр Иванович Бобчин. Анна Андреевна Сквозняк-Дмухановская, городничин һамган. Марья Антоновна Сквозняк-Дмухановская, городничин басаган. Иван Кузьмич Шпекин, почтмейстер. Авдотья! Феврония Петровна Пошлёпкина. Би унтер-офицер Ивановай һамган гээшэб. Заагты даа. Би Антон Антонович Сквозняк-Дмухановский, городничий. Эрхим ноёд, би таанарые урихадаа тон аягүй мэдээсэл толгойһоо суглуулбаб. Эндэмнай һаяар хэнэгшэ ревизор буужа ерэхэнь. Та-та-та! Ямар ревизор? Ямар тиимэ хэнэгшэ ревизор? Петербургһаа хэнэгшэ ерэхэнь. Нюуса нэрээр, үшөө тиихэдэ тон нюуса захиралта бэшэгтэй. Зэ, иихэдээ болёобди даа. Һанаамаар байха аргагүй хадамнай тэрэниие манда барюулхань гээшэ. Ээ, бурхан, тиихэдээшье нюуса захиралтатай. Инкогнито. Энээниие зүгнэһэн мэтэ бүхэли һүниндөө ямаршье һонин гайхалтай мантан томо хархануудые зүүдэлээ. Үнэндөө, би тиимэ томо хархануудые нэгэтэшье хаража үзөөгүйб. Харанууд, томонууд гээшэнь ерэжэ дүтэлөөд, унхидаа Хайшаашьеб тэдэнэр саашалшоо. Байзагты даа, би Андрей Иванович Чмыховһоо абаһан бэшэгээ танда уншаад үгэһүү. Та, Артемий Филиппович, һайн танил байха. Хайрата нүхэрни, шамдуу түргэн шамдаа мэдээсэнэб. Захиралта бэшэгтэй ехэ ноён даргатанай һуурижадаг губерни шалгахаяа бууба. Тиихэдэ бүри ехэ анхарал доро танай хушуун гараха. Энэ мэдээ эгээл этигэмжэтэ зонһоо дуулааб. Гэбэшье тэрэмнай хубиин нюур байнаб гээд хэлэхэ дуратай. Нүгэлгүй хүн байхагүй гэжэ мэдээжэ. Энэ ушарта танайдашье баһал нэгэ тиимэхэн нүгэлхэн байха гэжэ тухайлнаб. Таамнай ухаатай. Саашань намда хабаатай юумэн тиимэһээл тон һэрэмжэтэй байхыеш заабарилнаб. Тэрэтнай хэдынэйшье сагта сагдары буужа болохо. Али магад нюусаар ерэнхэй. Магад, хэнэйдэб даа, байрланхай бэшэ һаа. Иимэл даа, элирһэн ушар. Ушарынь гэхэдэ ехэл гайхалтай. Үнэхөөрөөл гайхалтай юм байна. Эндэ заабол нюуса шалтагаан бии л ха. Үгы, яаха даа? Юундэ манайда хинагша ревизор буухаа болоно юм бэ? Ой, юундэ, юундэ? Иимэл хуби заяатай байбал гээшэбди. Энээнэй урда бурханай хайраар ондоо хотонууд иимэ юумэндэ дайрагдадаг байгаа. Зүгөөр мүнөө манда хүрэжэ ерэбэ. Минии һанахада, Антон Антонович, эндэ тон нарин, магад улас түрын шалтагаан бии л ха. Харагтылши, ноёд дарганар. Тэрээхэн ревизор хинагша эльгээбэ. Эндэмнай ямар нэгэ урбагша үгы юм бэзэ гэжэ элирүүлхэ юм. Оо, таамнай бүри хайшаханаа хэбэт. Сэсэн хүн байгаад, хушуунай хотодо ороболто. Үгы, хотомнай хилын хажууда юм гү? Эндэһээ гурбаншье жэл хатаргабал, ондоо нэгэшье гүрэн хүрэтэр хүрэжэ ошохо гээшэ. Үгы, үгы, та тэрэ тон ондоогоор ойлгонот. Ноёд дарганар тон өөрын хараатай байдаг ха юм. Холо ойро гэжэ мэдэхэгүй. Тэдэтнай хахалаад мушхахадажал байһан байха. Мушхана гү, болино гү, эрхим ноёд сайд. Би лэ танда дуулгаха мэдээгээ дуулгабаб. Тиимэһээ өөрын талаһаа тон шухала захиралта заабаринуудые үгэхэм. Таанадыешье баһа захяа заабари үгэхэтнай мүн дурадхал оруулнаб. Илангаяа танда, Артемий Филиппович. Гэрэл ноёд нэн түрүүлэн танай мэдэлэй зургаануудта хүрэхэ байха. Тиимэһээл хамаг юумэнтнай дээдэ зэргэдэ байхыень оролдогты. Тайрабша малгайнуудынь сэбэр, харин үбшэнтэнтнай хабхара тумар дарха шэбжэнги бү бай. Гэр байрадаа иимэрхүү байдаг байха. Тиимэ гү? Энэтнай бараг лэ даа тайрабша малгайнай сэбэрнүүдые шэмжэжэ болохо. А, мүн тиихэдэ орон дээгүүрнь латинскаар гү, али ондоо хэлэн дээрэ бэшэжэрхи. Энэ танай талаархаш даа, Христиан Иванович. Хэн хэнэй ямар үбшөөр үбдэһые, ямар үдэр ба сагта. Хэрбээ үбшэнтнайтнай тоо үсөөншэг болобол, ехэ захистай байна. Оо, Христиан Ивановичтай энэ талаар ехэ хэмжээ ябуулхабди. Бодото байдалда дүтэрхэ байба. Үшөө һайн гэжэ тоолоод, үнэ сэнтэй элдэб эм дом абахые хизаараабди. Юрэнхэн наһа бараа һаа яахаб? Хэзээ нэгэтэ наһа барахал. Аргада ороо, ороо. Гайхал эндэ байхагүй зэргэтэй. Тиигээшье Христиан Ивановичтай харилсахань тон хүндэ. Ородоор юушье ойлгодоггүй. Тиимэ гү? За, за, за. Ябагты. Амос Фёдорович, танда баһа хандаха байнаб. Газааһаа ородог таһалгадатнай орохотой хамта харуулшадтнай эхэ галуудые хүбүүдтэйнь туужа оруулжархи. Тэдэн хүл доогуур торсолдоод һаланагүй. Би мүнөөдэрһөө эдеэнэй гэртэ оруулхыень захирхаб. Үдын хоол бариха дуратай һаа, ерээрэгты. Үшөө тиихэдэ танай зайһан заседатель, тэрэтнай амаргүй бэрхэ, шуумар хүн юм ааб даа. Тиигэбэшье тэрэнэйтнай нэгэ аягүй муухай үнэр анхилдаг. Үгы, мүнөө һая архиин заводһоо гараа юм гэхээр байдаг. Энээниие гаргалха нэгэ хэрэгээ үгы юм һаа. Үгы, угайт хадаа һонгино, чеснок хүртэдэг лэ. Үгы, тэрэ үнэрыень юугээршье даража болохоор бэшэл. Бага байхадам эхэм намайе бага зэргэ гэмэлтээгээ. Тэрэ сагһаа намһаа бага зэргэ архиин үнэр гутадаг болошоо гэжэ тэрэтнай хэлэдэг лэ. Нүгэлгүй хүн гэжэ үгы ха юм. Бурханай хайраар ябанабди. Антон Антонович, та нүгэл гэхэдээ юун гэжэ бодохо байнабта? Би, жэшээнь, танай урда үнэн сэхэеэ хэлэнэб. Би эдилгэ абадагби. Теэд ямар эдилгэ? Ангууша гүлгэнөөр. Теэд тэрэ ондоохон хэрэг. Ангууша гүлгэнөөр гү? Али ондоо юуншье байб, эдилгэ бшуу. Хэн нэгэнэй нэхы дэгэл 500 түхэриг тэбэ. Тиихэдэ һамгандань шаали. Ангууша гүлгэнөөр эдилгэ абаха гээшэмнай үгы, хайшаа юумэн болоноб гэхэдэ, бурханда һүзэглэнэгүй, һүмэ нэгэтэшье ошодоггүй. Харин би бурханда этигэдэгби. Амаралтын үдэр таһалгаригүй бурханда ошожо мүргэдэгби. Таанад... Оо, би танай юртэмсын бии болоһон тухай хөөрэжэ эхилээднай, хуухын үһэн бодошохо. Энээн тухай өөрын тархяар ойлгожо абааб. Зарим ушарта улус сэсэн болонхойгоор амаа хаагаад байгаа һаа, долоон дээрэ. Лука Лукич, танда баһа хандаха байнаб. Багшанарта онсо анхарал хандуулха хэрэгтэй. Тэдэтнай ехэ эрдэмтэйшье, элдэб һуралсалай газарнуудта хүмүүжүүлэгдэһэншье һаа, зарим мүн аяг ааша юумэ харуулжархидаг. Жэшээнь, нэгыень абаад харыебди. Тарган шалхагар шарайтай. Хэн гэжэ нэрэтэйб даа, оройдоо алдар нэрыень һананагүйб. Зай, тэрэтнай эндэртэ гараха бүхэндөө нюур амаа уршалгаагүйдэнь һанааниинь амардаггүй. Багшын шабинарта иимэрхүүгээр хандаха дараг юм ааб даа. Тиигэбэшье һанаад үзэгты даа. Хэн нэгэнэй орожо ерэхэдэ гү? Али магад хэнэйгшье телевизор ороод хараа, намайе наадалжа байна гэжэ һанаха бшуу. Энэ хуу амаргүй юм лэ даа. Һанаад үзэгты даа. Гэнтэ орожо ерээд: «Аа, баарһад, эндэ гү? Хэн Ляпкин Тяпкин бэ? Ши гү? Ляпкин Тяпкиниинь үтэр наашаа ерүүлэгты. Хэнтэй хэмдэ үзүүлгүй газарые хинагша. Земляника. Тиигээ бол земляникын үтэр наашаа ерүүлэгты», — гэжэ хэлэхэ бшуу. Яаха нүгэл тэнэгтэ, амаргүй муу юумэн эндэ болжо байна. Хэлэжэ үгыт, хэнтэй шумал ноён ерэб? Таамнай иихэдээ дуулаагүй гүт? Пётр Иванович Бобчинскийһээ дуулааб. Тэрэ мүнөө һаяхан хэлэхэ холбооной хонтоороо ерээд ошоо. Танай һуралда, танай һуралда. Хүлеэгты, хүлеэгты. Хүлеэгты, бидэ хуу хөөрэхэбди. Бидэ ерээд, үүдэ тайлаад. Үгы, тиигээд байгаагүй. Тиигээд ерээд, үүдэ тайлаад. Үгы, ябаа, үгы, бэшэ, ябаа. Үнэхөө хинагша ревизор! Ой, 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 ой. Саанаа, зочид буудал руу урагшаа! Ой, ой. Хаана гээшэб бидэмнай? Ээ, бурхан! Үбгэн! Антон! Антоша! Гансал шамһаа боложо! Тиигээд лэ үнэбшэржэ эхилээ. Би Булад ха, би Булад, ходол шамһаа болодог. Антон! Антон! Хайшаа? Хайшаа? Ревизор? Һахалтай! Ямар һахалтай! Эжы, эжыхэмни, хожом, хожом. Хожом? Яагаа гайхалтай юм гээшэ хожом гээшэ? Би хожом болгохо һананагүйб, нэгэл үгэ хэлэб, тэрэш полковник гү? А? Ябаба гү? Бай зэ, хожомоо энээниие һануулхал байхаб. Ходол эжыхэмни, эжыхэмни, хүлеэхэдэжэ байгты. Ара талдатнай Буладыетнай үжэрхиел даа. Мүнөө гэһээ. Ха! Мүнөө гэһээ. Мүнөө баһал хуу юумэн шамһаа болобо. Тэрэ почтмейстерэй гэрэлэй урда ерэхэдэнь, гэрэлэй урда урагша хойшоо һундалзаба, тундалзаба. Тэрэ шамда ерээ гэжэ һанаа юм гүш? Үгы, тэрэш намда ерээ. Эжыхэмни, яаха болонобди? Тиигээшье хоёрхон сагай үнгэрхэдэ дууһан дуулахабди даа. Хоёрхон саг? Зэ, һайн даа, харюу үгэжэ баярлуулбаш. Үгы, яажа хэлэхэеэ мартанагүйбши. Һара болоод дуулабал даа. Авдотья! Бай зэ, бай! Тэндэ хэн ерээ гэжэ дуулаа гүш? Дуулаагүй? Тэнэг даа һаа! Гараа арбагануулна! Арбаганаб саашаа! Сохом дуулаагүйш? Мэдэхээ яагаабши, харахаа яагаабши, ямар нюдэтэйб, ошоод хара, мэдэ, яба! Ха! Шүдхэр абаашаг. Яатараа гэнэ һүмэлдэнэб. Доторнь юу болоно гээшэб? Шаг шугаяан. Ямар нэгэ сэрэгэй нэгэдэлэй түбэржэ ябаһандал. Гансал гэртээ хүрэхэгүйбди. Юун гэжэ захирхабши? Питерһээ гараһаарнай аяар хоёр һара үнгэршөө. Харгыда хамаг мүнгөө гаргажархёод, һайхан нүхэрни һүүлээ хабшанхай аргаан барагдашоод һууна. Хото бүхэндэ өөрыгөө харуулха дуратайхан шулмаа. Ээ, Осип, ошо, хонохо эгээл һайн байра хара, ганса эгээл эрхимээниинь. Үшөө тиихэдэ эгээл амтатай үдын хоол һурахаяа баһа марта. Би амта шэмэг хоол бариха огто дурагүй. Намда эгээл амтатай хоол заабол хэрэгтэй. Хэрбээ дээдэ гараа байбал, иигэжэ ябахада гэмгүй юм аабза. Теэд оройдоол доодо шатын ноёхон байгаад багтаагүй байна. Ерэһэн шантай хаалта наада наадаһаар, мүнөө энэ дорой байдалда ороод ябана. Иимэ ажабайдал хашартай болошоо. Хүдөөдэ һуухада хэды гоёб даа. Олоной зэмзэдэ бэшэжэ һаа, һанаагаа зобохо юумэн бага. Ямар нэгэ һамга абаад лэ, орон дээрээ хүлөө жээгээд, гэдэһэндээ нялбажа хэбтэхэш. Үшөө тиихэдэ пирог амтархажа байжа үдхэхэш. Ээ, бурхан зайлуул, нэгэ холо шүлэ шиидэбэл, ямар зохид һэм. Мүнөө юушье һаа эдихэеэ бэлэнби. Үнөөхимнай ерэбэл ха. Үнэхөөрөө эдеэ хоол баряагүй һаа, яаха байна гээшэбиб. Али самсаа худалдажа һэмэш. Аа, буужам хүрэнэ. Яатар эдеэ һанана гээшэбиб. Юун болооб? Үдын хоол асарба. Асарба, асарба, асарба. Асарба, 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 асарба. Эзэн, эзэн, эзэн. Эзэмнай хүлшэнхи эдеэ хоол үгөөб. Эзэн, эзэн, эзэндэшни нялбажа дурымни хүрэнэ. Юу асараабта? Шүлэн, тиихэдэ шараһан мяхан. Юу? Оройдоо хоёрхон табаг гү? Тиимэл даа. Би урдахи үри түлөөбүүдынь бэшэ, тэрэниие үреэр эдеэлхэеэ болёоб гэжэ эзэмни хэлээ. Би энэниие абахагүйб. Энэшни тон бага. Тон ехэ гэжэ эзэмни хэлээ. Тээ юун энэшни, соусгүй юм? Соус байхагүй, дууһаа. Харин сэмгэ, загаһан, котледүүд? Тэдэтнай тэрэ бараг, сэбэршүүл даа. Ээ, ши тэнэг! Тиимэл даа. Харин тэдэнэр эдинэ, би эдихэгүй гүб? Тэдэ мэдээжэ ха юм. Тэдэтнай мүнгөөрөө абажа эдинэ бшуу. Энээн тухай шамтай бодомжолхошье аргагүй. Ши намда энэшни шүлэн гээшэ гү? Ши намда ганса уһа гээд асараалши. Үшөө ямар үнэрөөр анхилна. Би энэ шүлөө уухагүйб. Эзэмни зүб хэлэжэ байна. Энэ шүлөө абаагүй һаа, шамда шүлэ байхагүй. Зэ, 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 тэнэг амитан орхи. Ха, энэ нэгэ алаа. Эдэ. Энэ шараһан мяхан гээшэ гү? Энэшни шараһан мяхан бэшэл. Ши намда һүхэн шэнги юумэ шараад асараалши. Энээнэй бэшэ юумэн үгы гү? Үгы. Харин соус, пирожно үгы гү? Байхагүй. Миин байгаашат. Ерэһэн зонһоо мүнгэ һаагаашат. Эдиһэнээшье айлгаагүйб. Һайн байна. Сайн байна. Хүлисэгты. Бараг, бараг, бараг. Би энэ хотын ехэ ноён дарга гээшэб. Таамнай эндэ бараг байна гүт? Таанадые шалгахаяа ерэбэб. Би зэмэтэй бэшэб. Энэтнай мүнгөө түлэхэб. Түлэхэб. Энэтнай шээрэтнай юун гээшэб? Шүлэтнай юун гээшэб? Энэмнай байха аргагүй лэ энэтнай. Хүлисэгты, би энээниие мэдээгүйб. Бүри һайн, байра руу ошохомнай гү? Үгы, би эндээ байхаб. Та намайе юун гэжэ һанаабта? Би Петербургта ажалладагби. Би тэндэ министртэй түлэхэб. Мүнгөө түлэхэ гэжэ һанадагта. Мүнгөө түлэхэб. Мүнөө мүнгэ үгыб. Мүнгэ, мүнгэ хэрэгтэй. Министртэ. Энэ мүнгэ абаад, энэ манай хотоо аргаахан болог. Энэ харгыдатнай мүнгэ абаад, министртэ. Һайн даа. Һайн даа. Би гэртээ бусаха даа. О, тиимэ даа. Бусаха би, а? Министр, баяртай. Би. Һайн даа. Би гэртээ бусаха, үхэб. Тиигээ, байгты, байгты. Энэ минии һамган басаган хоёр. Танилсагты. Сайн байна. Минии һанахада, тэндэ илгарама гоё баал үдэшэнүүд үнгэрдэг һэн. Бү шье хэлэгты. Стол дээрэм, жэшээнь, арбуз. 700 түхэригтэ. Пароходоор Парижһаа Аманһаа ясар эдэһэн шэлэнэй тогооной амарынь тэнэршье бол уурал. Тиимэ уурал байгаалидашье ушарха аргагүй. Баал үдэшэнүүдтэ уряалтайл байдагби. Гадаагын хэрэгүүдэй талаар министр, француз элшэн, англиин, немец элшэн сайднар, тиигээд би гээд ходол уригданабди. Ехээр сэнгэжэ эсээд, гэртээ бусахадаа, дүрбэдэхи дабхарта гүйжэ гараад, «Маврушка, бари шинелиим» гэжэ орхидогби. Юугээ худалаар хэлэнэ гээшэбиб? Бидэнэй бельэтажта байдагби. Бельэтажта. Үглөөгүүр һэрихэдэм, тайжанар ба графууд зүгынүүд шэнги гансал хэлэдэг. Нэгэ дахин намайе департаментын хүдэлмэрихыем дуудаба. Тиихэдэнь курьернүүд урагша хайшаа һундалзоо. Һанаад үзэгты. 35 000 курьернүүд. 35 000? Минии департамент соогуур ябахадам, газар дорбижо, һалганажа байдаг. Үглөөдэр намайе фельдмаршал. Та бараг гү, та амарха һанагты. Амарха. Амарха. Лабардан! Лабардан! Иван Александрович, ябая. Ябая. Таниие ондоо хүн гэжэ һанана. Ондоо хүн гэжэ һанана гү? Ябая. Үгы, харыш, хэды мүнгэ. Ябая. Нэгэ хөшхөөр. Петербургһаа ерэгшэ түшэмэл мэнэ гэһээр ортоо бултыетнай дуудана.